A hi yo tsongo kona mo swi tiva ku i mani se a na ha ti tivisi ni karhele se ni kahle kahle a sala ni khome Simfree kumbe Simfree yena i prefer-a Simfree mara yena va ni ri Simfree swi nge cinci hosi a van'wana va ri semi-free so hi le ka event ya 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 his birthday a ni swi twisisi ku birthday ya koho ya ti-30 kumbe ya 31 kumbe yo va xikarhi va ta mi hlamula hinkwaswo hosi leyiwani hi le ka bode i 2019 a ri se hela lembe a ha ri ka 2019 so hosi leyiwani yi ta hlamula kahle kahle i 31 kumbe ti 30 yi tlhela yi hlamusela ku why yi ndla event leyiwani lembe na lembe i xihi xa nkoka hi event leyiwani. Xo sungula ni ta rhanga ku ni lava ku lunghisa vito Hayi vito i Time Free ni huma la ka Guwela ka Dzumeri so birthday ya mina i ya 31 ta December so ni endla hi 30 ku yi serve as a cross over from 30 ku ya ka ti 31 because usually ni performa hi 12 o'clock a event yin'wana na yin'wana 12 o'clock and beyond so loko hi endla hi ti 30 ndlela ku loko se ku fika ti ti 31 u na performa hi 12 kumbe 1 na kha ni performa ka birthday ya mina because loko na endla hi 31 then na performa hi ti 1 nampundzu se a na ha performa ka birthday ya mina so mara xikongomelo xa ku ni endla e event leyiwani loko hi humesa tinsimu hi expecta support from vanhu hi expecta ku vanhu va xava swilo swa hina vanhu va endla swilo hinkwaswo swa kahle hi music wa hina va nga wu tlanga va tsaka va nga wu tlanga va rila loko music wu release so event leyi ya ku khensa vanhu na ku performela vanhu va kombisa ku se artist leyi va yi endlelaka music lowu ya hanya se va yi rhandza ya so hi wihi message leyi na swi vona ku se ti-generator ti layitile laha se yi ta ta hi bela hope hi wihi message lowu mi wu sendaka ka ti-fans nge ka 2020 because lembe se ri herile se lowu hi wo less than 24 hours ku se hi fika ka lembe lerin'wana hi wihi message wa nkoka cause mi va tshembisi na album yo hosi a hi langutelini na hi mi hi tshembisa album mi tlhe mi nga humesi xo sungula lexi ni nga ta xi vula i ku a hi fambeni ka 2020 hi hlayisekile a hi tihlayiseni ka siku lero hetelela swo tala swi nga humelela swo biha na swa kahle mara lexi nga kona a hi tihlayiseni 2020 yi tana swo tala hi ta kuma swo tala from Sign Free video music video u nga tsundzuka ku ni yime ku shoota music video 2017 so 18 and 19 a ku na a ku vanga na nchumu so lembe leriwani ri ta na video to tala ri ta na album my first album because leya ku EP hayi album mi te mi ta humesa yi humangi ku ve na nkingha yo karhi leyi vhele hinkwenu hi hlangana tinkingha evuton'wini ku ve na nkingha yo karhi leyi nga endla ku ni postpone vhele i me yeah so ni postpone and then 2020 a yini ni ya tiphina hi vunanga kusuka South Africa video gig ku ta va na CD launch na third annual birthday a ku tshembi ku hi kumbe mi ta na le ka Malamulele hosi hi ku loko ni swi langusile nga ri fan base ya n'wina yi kwala hi ko tsindza laha moya nga swi vulavuli ngopfu mara i wolowo ntiyiso wo hetelela swi prove ko tala hi swi ringeteni ku swi testa testa then hi kuma nhlamulo ya straight hi swi prove ko tala bya tsindza hosi le ka Malamuleleni khensile interview ya kahle mi ta yi kuma hi 2020 ku va ku mi vona e December yi yi busy ngopfu ve va kombe na mechisi yi ri busy interview khensile hosi Show me how you feel it. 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 Yeah, show me how you feel it. Show me how you feel it. Show me how you feel it. Yeah. Show me how you feel it. Show me how you feel it. Show me how you feel it. Yeah. Show me how you feel it. Yeah, yeah, yeah.